ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإنسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. كما قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين بعد أعوز بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تكاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم ما ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار حدرين Sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. 17 Agustus menjadi hari di mana segenap anak bangsa di negeri ini, baik yang berada di dalam negeri maupun di seantero dunia, memperingati detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Kemerdekaan tersebut merupakan anugerah karunia dari Allah Subhanahu wa taala dan hal ini diakui oleh para pendiri bangsa. Sebagaimana termuat di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945. Kemerdekaan ini lebih terkhusus kepada pembebasan terhadap penguasaan asing terhadap sumber daya alam maupun sumber daya manusia yang melimpah di negeri kita tercinta ini. Hadirin sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita akan membahas sedikit makna kemerdekaan dari sisi yang lain kemerdekaan yang jauh lebih penting yaitu nikmat kemerdekaan yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita berupa nikmat Islam yang berada di dalam dada-dada kaum muslimin di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala telah memberikan contoh mengisahkan bagaimana penjajahan terhadap akidah kaum muslimin di dalam surah Al-A'raf ayat 126, Allah Subhanahu wa taala mengabadikan salah satu doa kaum yang terjajah oleh sebuah penguasa, bahkan penguasa tersebut menyatakan dirinya sebagai Tuhan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Rabbana afrik alaina sabran wa tawaffana musliman engkau tidak melakukan hal seperti itu kepada kami engkau tidak melakukan penindasan terhadap kami kecuali karena kami beriman kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala setelah ayat tersebut datang kepada kami kemudian mereka berdoa rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana musliman ya tuhan kami anugerahkanlah kepada kami kesabaran dan wafatkanlah kami dalam keadaan Islam. Hadirin sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kisah ini berawal ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus seorang bahkan dua orang nabinya untuk mendatangi seorang penguasa yang telah menyatakan dirinya sebagai Tuhan. Ishab ila fir'auna innahu tawa kata Allah Subhanahu wa taala. Berangkatlah, pergilah Datangilah itu Fir'aun. Sesungguhnya dia telah melampaui batas. Bahkan Fir'aun telah menyatakan dirinya sebagai Tuhan. Ana rabbukumul a'la, kata Fir'aun. Saya adalah Tuhanmu yang paling tinggi. Hadirin sidang jamaah, Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan berbekal mu'jizat yang telah Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada Musa AS. Datanglah dia bersama dengan saudaranya Harun AS. Mendatangi penguasa yang telah berbuat salim tersebut bahkan senantiasa berbuat kerusakan di permukaan bumi ini kemudian dia menyampaikan bahwasanya inginkah halaka ila an tazakka inginkah aku ajak kepadamu atau adakah keinginan kepadamu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sebuah seruan sebuah ajakan yang sangat halus tetapi serta merta ditolak oleh Fir'aun dengan mengatakan adakah bukti adakah tanda-tanda sehingga saya bisa meyakini bahawa engkau betul-betul adalah utusan Tuhan maka kemudian diperlihatkanlah mukjizat sebuah kejadian yang luar biasa yang dimiliki oleh Nabi Musa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian bagaimana dengan tanggapan daripada Firaun para penasihat para pembesar-pembesar Firaun mengatakan bahwasanya ini adalah sebuah sihir. Karena disebutkan sebagai sihir, maka tidak ada cara lain untuk melawan tersebut kecuali dengan sihir pula. Maka didatangkanlah ahli-ahli sihir dari penjuru kota, dijaring dari setiap kota untuk mengalahkan daripada sihir Nabi Musa tersebut sebagaimana anggapan mereka. Maka dikumpulkanlah ahli-ahli sihir, tukang-tukang sihir. Bahkan setelah tukang sihir tersebut berkumpul, mereka bahkan meminta kepada Firaun, "Adakah kami ini akan mendapatkan upah apabila kami ini berhasil mengalahkan itu Nabi Musa?" Bahkan kemudian kata Firaun, "Betul. Ya, wa innakum laminal muqarrabin. Bahkan engkau akan kami jadikan, kami akan angkat sebagai orang dekat kami." Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka tibalah saatnya diadu kekuatan para tukang sihir dan juga Nabi Musa alaihissalam. di waktu pagi di sebuah lapangan yang sangat luas ketika semua warga telah berkumpul para tukang-tukang sihir kemudian bertanya kepada Musa ya Musa imma antul wa imma annakun nahbul mulkin wahai Musa engkau kah yang akan memulai terlebih dahulu atau kami yang akan memulai terlebih dahulu Nabi Musa mengatakan Alku mulailah terlebih dahulu Silahkan lakukan terlebih dahulu Makanya jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala Ini juga di diadopsi oleh para produser film Biasanya kita sebagai penonton tahu betul Biasanya kalau yang tolak itu biasanya kalah duluan Atau selalu kena duluan Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala Ini telah dialami oleh Nabi Musa AS Nabi Musa mengatakan silahkan Alku Lakukan terlebih dahulu. Maka para tukang sihir ini kemudian melemparkan tali-tali yang telah dia persiapkan. Kemudian berubah menjadi ular. Maka kemudian Allah subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Musa alaihissalam. Lemparkan tongkatmu itu wahai Musa. Maka setelah Nabi Musa melemparkan tongkatnya. Berubahlah tongkat tersebut menjadi ular yang sangat besar. Kemudian memangsa semua ular yang telah diciptakan oleh tukang-tukang sihir menyaksikan masalah ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sebagai tukang sihir dia tahu betul membedakan yang mana sihir dan yang mana yang bukan sihir maka di dalam benak mereka kalau ini adalah sihir tidak mungkin ular yang diciptakan oleh Nabi Musa itu mampu memangsa daripada ular-ular yang kita ciptakan maka dengan seketika dengan pertimbangan tersebut sebagian besar daripada tukang sihir tersebut mengakui ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala bahkan bersujud di hadapan Nabi Musa alaihi salam qalu amanna bi alamin kami beriman kepada Tuhan semesta alam rabbi Musa wa Harun tuhannya Musa dan Harun maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bagaimana reaksi Firaun menyaksikan peristiwa ini beberapa tukang sihir yang sebelumnya dijanjikan untuk mendapatkan posisi strategis di kerajaannya menjadi orang-orang dekat Firaun kemudian tiba-tiba berbelok arah mendukung Nabi Musa alaihissalam maka kemudian Firaun memberikan ancaman bahkan bertanya amantum bihi qabla an asanalakum apakah kalian beriman kepada Musa sebelum kami memberikan izin kepada kalian Luar biasa jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kemudian mengatakan, "Sesungguhnya kalian benar-benar akan kami potong tangan dan kaki secara silang dan kami akan menyalib kalian." Ini adalah ancaman dari seorang Firaun dan tentunya sebagai seorang raja memiliki kekuatan yang sangat luar biasa jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi bagaimana dengan tanggapan daripada tukang-tukang sihir yang tadinya telah ada di bayangan mereka tidak lama lagi mungkin selangkah lagi akan mendapatkan jatuh posisi strategis. Tetapi setelah mendapatkan kebenaran, mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala, Islam tersebut masuk ke dalam dada-dada mereka. Kemudian mereka malah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mempertahankan nikmat Islam yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengatakan ayat yang kita bacakan tadi. Engkau tidak melakukan yang seperti itu tidak mengancam kami kecuali karena kami beriman kepada ayat-ayat Tuhan kami setelah ayat tersebut datang kepada kami Robbana afrigh alaina sabran wa tawaffana musliman wahai Tuhan kami anugerahkanlah kepada kami kesabaran dan wafatkanlah kami dalam kondisi muslim ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala tekad seorang yang telah mendapatkan nikmat Islam kemudian berusaha untuk mempertahankan nikmat tersebut walaupun apapun kondisinya bahkan sampai jiwa mereka pun terancam makanya kita menyaksikan hari ini kalau warga di Palestina sana bahkan mereka mengatakan dengan adanya siksaan demi penyiksaan ancaman demi ancaman pembantaian demi pembantaian bahkan mereka mengatakan kami di sini solatnya enam kali sehari semalam mereka solat subuh, duhur, asar, maghrib dan isya. Sebagaimana kita di sini? Tetapi mereka ditambah lagi dengan solat jenazah. Tetapi ketika mereka ditanya, mengapa kalian tidak pergi saja? Kenapa tidak berhijrah saja? Meninggalkan tempat kalian mencari tempat yang lebih aman. Tetapi apa kata mereka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau kami di sini yang pergi, siapa lagi yang akan menjaga warisan daripada kaum muslimin ini? bagi mereka warga-warga Palestina tersebut negara boleh terjajah negeri boleh terjajah fisik boleh tersiksa tetapi Islam harus tetap jaya inilah hakikat kemerdekaan yang sesungguhnya merdeka itu saat terlepas dari belenggu penghambaan kepada makhluk dan menghambakan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala merdeka itu saat beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan syariat yang telah dibawa oleh Rasulnya dan terlepas dari cengkeraman tradisi jahiliyah. Kemerdekaan inilah yang dirasakan oleh Imam Ahmad. Imam Ahmad hidup dalam kehalipaan yang sangat salim, mengancam para ulama-ulama di zamannya. Bahkan dengan ancaman hanya untuk mengatakan bahawa Al-Quran itu makhluk. Tetapi Imam Ahmad dengan pendiriannya, ia rela untuk hidup di dalam jeruji besi demi mempertahankan untuk tidak mengatakan bahawa Al-Quran itu adalah makhluk. Muhammad Nasir di negeri kita rela terlepas dari jabatan menteri. Jabatan menteri boleh copot tetapi Islam tidak boleh copot dari hati mereka. Buya Hamka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ia rela, ia ikhlas untuk dipenjara tetapi Islam tidak boleh berhenti untuk diperjuangkan. Inilah jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan semangat hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-72 senantiasa terpatri di dalam hati kita dan khususnya membebaskan hati kita dari belengguan daripada beribadah selain Allah Subhanahu wa taala, membebaskan hati kita daripada beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala dan berusaha untuk menjaga nikmat Islam tersebut kalau negeri kaum muslimin harus kita jaga lebih-lebih lagi daripada anugerah Allah Subhanahu wa taala berupa nikmat Islam yang telah dianugerahkan kepada kita barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wazikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim